Yoboikira nukurwase kaunti ya Kisia wasiritkoriero yaba omogoko ochiase abamenyi be wodi ya Gesusu magega yoboikiraniwa eira yoko igorwa wechire yobatere babere baguchandika asegeka batabwatiye chiro umujego yonyara ko bagukora wa mono MC we wodi yo ya Gesusu Anthony Kerage ni goboigo abange babonjoreria abanyara ko bagukirana aso umujego boko igorwa wechire yobanyara ko bagucengerana kogoka hase batabire ngabone chire yunigera chikoboye ko baenekere barabugukirani bonjoreria bwabo bwakirari tukubune nchira ya moyo kwenyorera engeri yabo nigo baganiriye babawekiraniwa amaganianda se chire yo gati yabo ko bwatokerwa amaburi ayo arabakonya soko iga machinga kichembura na boigo awekenderya chinga kichumbaso asinonye na bamwakire ngambiye muno omwemse Anthony asoko wanja ko bwatirana no mugabana we county ya Kisii Simbarati asoko leta magendro asensemiyo Thomas Rina Marialia inje no mona komisiyo ya mo wese chiro ya Yesu inje sekretari wese chiro ya Yesu na intu turi no mogoko asingi cyo cyake chiro ito ya Yesu aseri tukori rero ikegera ndo cy'abantu bakira sobonge yona inje twakembiya mono ase serikali ito county asoko tonyorari wa eriga inga getenga mono iga ne chiro ito ya Yesu ya cyakire iga ndo tonyore obokoni ubonge kyagera Yesu ya ito ebintu biro konyora tulemete una bono ndo bwatitaya ndo bwati amaje ati street rights igonto kagere tengo mugabano ito na jato koni kagere town e what the potential e what abanta bange egere kinyo revenue kororo igonto no mogoko asiri tukuri rero ikiagera echiro ya chakire Yesu ikiagere ni town inkoro ya chagete kare igoni maitenga revenue teruga igonto wate nyagitari ito ya Yesu rugoga ndo wate skuru ito etanaine ndo maitenga na baro ire mbaji banyora matunda kuruanga gaiga igo igenteke nene tonyora maje tonyora street rights para kilo Yesu aiga Yesu itemeze gose bona biamana sana ya customer kwa line ya Airtel 4G free of charge kisha tunakuzawadi 100 MB za data vile vile tunafanya sim replacement na tunafananisha na karibu unapata simu ni 1000 hivyo ni unapata simu original kabisa kwa shilingi 1000 karibu customer memory card charger na betri ya simu karibia customer kwa line ya Airtel 4G free of charge kisha tunakuzawadi 100 MB za data vile vile tunafanya sim replacement na tunafananisha na karibu